кормить. А, во, все. Давай, яса. Сен еще аласың? 20? Он не нәрсе өзі? Патрон. Он не істейсің сосын? Білмеймін, жай ала берші. Суперклейки. Жоқ, ала берші өзің бұл. Не выбирай это валендера. Не, он даже за набардах спасибо. Болдың ба? Иә. Сосын ананы басам ба? Иә. Жаңағыны, да? Иә. Кружокты басып сайын, иә? Өткесін. Ана жерді басып сүрейін, сосын басып сайын. Иә. Басыңыз ба? Керек жоқ, орамалдар толып жатыр үйде. Ана жақтан пакет алайықшы, ана жерде 35 теңгеден пакет бар. 20 пакет. Ана тасташы, уақыт жоқ бұл. Керек жоқ, ойыншық толып жатыр деймін онда. Ойыншығы не сонда ақша беру керек болды. Береміз ғой. Үйінде ақша толып жатыр екен ғой. Ойыншық толып жатыр.